Forró Rabilau da Daune saiu na City Turismo Comunitário. Ato ema bara conhece fatin idané, Timor-Leste realiza badahulu Festival Cultural Iha Rabilau. Ato conhece Didiak Rabilau, acompanha reportagem nebe jornalista Gemini Preparaona. Ia tempuluk Forró Rabilau conhecido honaran hautrabi holia mambai katak fatuk belit malu no saihane san fatimba komunidade sir hori husik sirani animal. Ia tinan rihon rua sanulu resin rua komunidade sir muda naran hautrabi saihane san Rabilau tamba iha momentu neba komunidade sir servisu hamutu ko parte igrezenian hodi hari fatin gruta Nossa Senhora iha Forró Rabilau tutun nebe daudaune saiona sitio turístico religioso lihusi hatur estatua Nossa Senhora da Graça iha Forró Rabilau tutun honune ma komunidade sir muda naran hautrabi barabilau atunune fasil baema atu komprende naran refere. Rabilau nudar fatin estratégico ide nebe iha potensialidade makas ba setor turismo nebe riku tebis ho beleza natureza no kultura nebe atrai tebis visitante sira tanto hu sirai liur no railaran halo visita ba Rabilau. Tempo lau ba oin lori mudansa nune iha tinan rihun rua ronulu resintolu juventude sira husi suku maubisi ho grupo naran komunidade trasan zip ka zove nebe gosta kareta tuan celebra sirani aniversario iha Forró Rabilau iha momento neba zoven sirani convida mos presidente da república José Ramos Horta onde participa mos iha cerimonia aniversario refere ho nune komunidade ne husu ba presidente república atu bele realize festival cultural ide iha Rabilau hanesan mos iha munisipi Siraselu tamba Rabilau mos iha potensialidade ba are turismo nian honu ne iha momento ne ba presidente da república mos aceita ho komunidade ne nia ideia. Nune iha loron sanulu resin nento loron sanulu resin walu fulan setembro tinan rihun rua rua nulu resin hat realiza duni seremoni festival kultural Rabilau iha suku Maubisi posto administrativo Maubisi Vila municipio Wainaru nebe ho iniciativa husi presidente da república o objetivo atu promove sitio turístico sire iha Timor Larantoma no mos atu conserva no preserva cultura Timor-Leste nian atu labele lakon. Iha cerimonia Festival Cultural Rabilau, Presidente da República inaugura mos uma lisan rua iha Rabilau, nebe halo husi komunidade sira, tamba tuir historia iha tempo uluk beyala sira, halo ona uma lisan rua nebe honaran iotlai no dadlai, nara merepresenta uma lisan rua iha Rabilau. Iotlai katak foham bazera san fon sira, no mos dadlai katak dada visitante sira atuba visita iha Rabilau. Bain hira visitante sira tu Rabilau, sira ten kili husi uma lisan rua nebe iha dalan ninin, hodi simu bua mamalus, nudar simbolo husu lisensa hodi tama ba sitio turistiku Rabilau. Antes de fatin sa conhecido, iha Timor, mos iha mundo, uluk liu, ami halo paseo ida, mas ne, atu bai aldeia ida iha sorin ne, naran aldeia kolala. Pois a mi mãe né ia o fatinete na vani a mi hatek fatine furaktebus então ia hauni hanoi saida maka hasi bele halo hamutu kotura di sir kombinasi ia né hodi bele hadia fatin jane ma be hanesa wartawan hanesa mo gestor va radio sente katak dit la to insa atu bele halo ma be hawi hawi esperanza katak atu hadia fatine dia kliutan tem ki ia kooperasaun na be dia ko parte hotu. Antaun mak iha 2017 ami suru mutu kira ho sefru postu sira ho mo sefsuku sia iha Maubisi kumbaneba hodi a hetan apoi fundu sira mai husi guvernu Nova Zelandia atu hadia fatin fat turismo sira nebe mak iha Maubisi no tempo no barne signor ambassador Nova Zelandia hatita mai ami dekata ka orçamento bai desenvolvimento turismo comunitario ne ai leho Hoainaru ne hetan 5 milioins. Antau ami forma estrutura se der hotu, ei kusmai osan 5 milioins ne ami la hetan oinka, o hetan naram. Antau ami husiktia. Depois mai fale oitavo governo, ami asoru malu ho vice ministra, senhora Inácio Teixeira,
o senhor doutor Lucas, Hanessa ministro, a minha senhora Malu Iha Tumbaia Malvisi, a minha forma estrutura, no retan tomada de posse, senhor ministro de Embahau. O acar com San Hiram, se for para o grupo Irene, o nível Hadia Fatin Sir Turismo Balun e Malvisi. Hau é meu inocente que lá do Hatene, quando vai Irene, mas bem, Hau Irene, de Belacar, foi de Hansa 5 mil, 8 mil, mas para a minha tete. Mas bem, é dia em Catac, né, o Sanqui. Ela bela halo. Antau în depozit de ami hal de hal în hotel din hau bate dili, hau hem proposta cu si grupul ne. Antau ami akere cuva e pur volta 41 mil de ansa nene. Ba ma ca sira hare di dia depo stetu, i cu smai besera bele fo apoi mai ami, o de bele hakat mai hene, o de dezvolte fatinet, o icus. Mundo mos bele hatene, Timor wan sira hotu bele hatene, agora bele realiza festival iene. Antes ne la iha se sudalam para bilau, tambane iha tina rihun ruas sanulu resin hitu, ho komunidade siro inisiativa rasik ke estrada husi entrada niento iha rabilau, none bele facilita visitante sira nebe curioso hakara kare direita rabilau nia fura. Plano geral, tatau bai hoin sama ka desenvolve sitio turismo la veli da nedet. Fatem bara ke municipa inaru sitio turistico bara kla limar. Mai bai te kulie kono bai da ne pa futura amse desenvolve. Husi amne grupu na bai ma ka establese tinan hira liu pa kotok toi ne. Ami ia koneksaun hela, ami sempre husu hela apoi bai kuverro ma ka hodi hari hela infrastruktura basiku sira ne. Hansa oina teme ona dada be halo umarua na ba halo casa de banho ami halo fatin photoshop ser na ba na patna be maka ami heta na poi makna mas la hotu hene ami akar desenvolve na fatin ba futuro e tamane maka ami buka na fatin no insama ka serviço hamoto ko governo município e governo central a tabela forma fatin apoi mai be tamos tem que identificar sa prioridade maka e te vela construir mas que te vela vamos lá a sala sala e te vela não foi apoio mais te halo irão lá a me e a conhecimento a me prioridade na ba futuro mas que precisa na fati na apoio para dormitório também mas tem que até fati na vamos visitantes mais para fati na tu visitantes irá não mais visita a carga fila fila não vem mais a carga toba antes que oferece fati para visitantes irá toba então mas que irá na parte da selo mas que a me vemos e mos kebetulan ya ne apoi usi BTL maka be komunidade sira ka participant sira bele usa ela mas quando hotu tia ami ha sumber be ida mas ne volume la dom pot e ama mai barak be ne la bele amorto tu la bele usa tapi ne dificuldade ida maka be Suku Maubisi ia sitio turístico nebe Barak Tebes, tambane governo precisa tau atenção ou di hadia infraestrutura básica sira, ato bele atrai visitante sira, tambah o visitante sira nia presença mag bele for rendimento ba comunidade local sira nebe hela basic ia sitio turístico refere. Hanesan autoridade ou chefe de suku ia suku irane, em primeiro lugar, hau agradece, ba nai presidente da república, tamba ni mbele decidi no hili fatin rabilau saya ni san fatin ida ba celebra festival cultura tamba dane sa autoridade ha contente ya ha lor komunidade serenia naran ha kata ha kara agradece ba nai presidente da república e no mos ba governo tamba bele decidi su como bisi posto mo bisi e fatin rabilau saya ni san fatin ba festival cultura Ita kulia kono ba estrada ita hare kata ke ia fate refere e estrada ne beta ma mai fain 1,2 kg. Ira ne projeto emergência ne be responde ba ia festival na rasi. Ia 500 falta 5 kg. 5 kg ne be ke tama ia tenalização normal. Ne parece que depois de festival ira ne companhia refere ne be mecanismo manana imbe tender ne. Será o continuar a ser um serviço ida a Rússia entrada tá mamãe neto e a aldeia liquidei tá tendo que ter entrada da estrada boa tá mamãe ida neta mamãe é plano mas bem a mim na fato não era recomendar para o governo porque se tio turismo não é que ia rabilau lá os macrabilau det
ia potensi lubu kide ia suku mobisi ia rabilam ne kotu ke to ia balibo i da nemos fatine ne vek kapasite tebes fatine ne vek atraite tebes i ta precisa para governo mos ta matam ba fatine ne porque fatine ne potensi se ma mai de terabilau si dokto bele to tam ba fatine ne então ia infraestrutura basica ne na nessa estrada eletricidade no be memo sai ne fatine alternativa ne bele responde ba ia necessidade ou ba comunidade nem de liu ba ia fat em potência ser no turismo e a plano ser turismo da cara que desenvolve. E a âmbito cerimônia festival cultural Rabilau Nian, comunidade Sira Hananu Bidu no Dahur, onde anima e a evento refere população neve participa em evento festival cultural ne, mas Rusi município Sanulu Recintolu e inclui Raioa. E o evento festival cultural ne prensa a atividade Woiwoi, anessa competição gastronomia, hanano tradicional, dança tradicional no dança moderno, no selo tan nebe animado tebes comunidade Sira.